Aga palun, härra Hiireke. Härra Jalale toeta ja tee kõik, nagu ütlesin, ja see on varsti nagu uus. Oh, pole tänu väärt. Mul oli hea meel aidata. Sa leidsid kella. Sa tahad kell olla. Sa jooksed. Sul on kiire. Ei, sa jääd hiljaks. Hiljaks väga tähtsale kohtumisele. Prinsess Taeveliku auks toimub suhkrutiku kohvikus suur pidu. Prinsess tuli peo pärast ponilinna ja me kõik lubasime kohale tulla, aga mina pole kohal. Kas ma näen hea välja, kas peaks midagi kaasa võtma? See algab. Ma jään hiljaks. Tänan, ingel. Ma mõtlen, kui sa poleks mulle meelde tuletanud, poleks mulle meelde tulnudki ja siis mind ei oleks seal ja kõik ponid mõtleks, kus ma olen ja oh õige, ma jään hiljaks. Olgu siis, hiljem näeme. Mu väike poni. Mu väike poni, küll mõtlesin, mis sõprus olla võiks. Mu väike poni, kuni selle maagiat jagasite. Suur seiklus, lõbu ka, kaunis süda, ustav ja hea. Lahke olemine lihtne on, täiuslikuks maagia teeb. Mu väike poni, te sõbrad kõik mul kõige paremad. Mu väike poni, sõprus on maagiline. Mida ma siis peaksin tegema, et prinsessi kuninglikuks valvuriks saada? Kas palk on hea? Hallo! Kas keegi on kodus? Sa oled jube osav! Liiga hea, mul on igav! Hakkama sain. Seis! Kes tuleb? Mitte keegi. Ärge pange tähele, ma lähen koju. Kõik on korras, ärrad. Ta on nimekirjas. Tänan, Videvik. Mul on nii hea meel, et sa tulla said võbelus. Ilma sinuta poleks pidu päris see. Kuidas kõigil läheb? Hästi? Hästi? Kas me saame teile veel midagi tuua, kullake? Tähendab austatud külaline. Kõik on korras, härra ja proua kook. Vabandust, et ma hilinesin, pidin enne patsiendi eest hoolitsema. Sina ja sinu pisikeste loomakeste eest hoolitsemine, ma kohe tean, et prinsess Taevalikule see meeldib. Tähendab, ma loodan, et see talle meeldib. Tähendab, loomulikult talle meeldib. Oi, Videvik, ma arvasin, et ainult mina olen pidudel närviline. Asi ei ole selles, ma lihtsalt tahan, et prinsessile mu sõbrad meeldiksid. Aga ta on ju meid kõiki kohanud. Ja ta on teie kohta kirjadest lugenud, aga see on esimene kord, kui ta teiega aega veedab. Ma tahan, et kõik jätaks endast hea mulje. Ma olen kindel, et sul ei ole vaja muretseda. Pealegi see on ju ainult lihtne pidu, eks? Ära puutu mind! Ole kleidiga ettevaatlik! Ettevaatus sa ajad selle mulle peale! Oi, see on isu äratav! Mis see on? Oi, kas sellest jääb plekk? Hoia see minust eemal! Võibolla mitte nii lihtne. Kumb oli siis salat ja kumb eelroog? Ja kumba ma enne sööma pidin? Oh, vahet pole, mul ei ole kõhtühi. Pole hullu, Videvik. Mis siis, et meie sõprade kombed pole täiuslikud? Ma kahtlen, kas prinsess märkab. Juhu! Koogid, kommid ja pirukas! Heldus! Šokolaadi purskaev nämma! Kas sa sööd selle ära? Tuhat vabandust teie majesteed.
Ole midagi, tänan. Tühi teetas kella nelja peal. Ma nägin muu meekogike. Tänan teid. Pole tänu väärt teie kõrgus. Tänan veel kord. Loomulikult teie majesteet. Halt läksid. Ja kuidas sinuga on? Oled võbelus, jah? Mina, jah, teie kõrgus. Pideviku kirjade järgi mõistan, et sulle meeldib metsloomade eest hoolitseda. Ja mulle meeldib loomade eest hoolitseda. Mulle ka. Printsessina hoolin kõigist loomadest, nii suurtest kui väikestest. Miski ei lähe mulle rohkem korda kui alamate heaolu. Ah, Filomena, mu lemmik. Sa oled üleval. Ütle võõrustajatele tere. Oh, heldeke. Ta on midagi erilist, kas pole? Ma pole varem midagi selle taolist näinud. Linnapea soovib näha. Tõesti? Noh, kui ma pean? Mul on kahju kõik ponid. Ma pean peolt varem lahkuma. Linnapea soovib mu jutule pääseda. Kuninglikud kohustused kutsuvad täna on teid ilusa peo eest. Puhas rõõm oli teid tundma õppida. Ma saan lõpuks süüa. Ma olen nälga suremas. Püsi seal, kus oled. Ma tahan, et minust ukseni oleks rada vaba. Ärge liigutage ja mu kleit ei saa viga. Püsige eemal. Tagasi ma ütlen. Oh, Astel. Ma ei tea, kuidas asjad printsessiga läksid, aga vähemalt ei toimunud ühtki suurt katastroofi. Sa vaene väikseke, kuidas sa küll nii haigeks oled jäänud? Ära muretse, Filomena. Küll ma su terveks ravin. Olgu see teene printsessile, tal on ilmselt liiga kiired sinu eest hoolitseda. Ma olen kindel, et printsess hindab mu abi. Oi, heldus, paneme su parem kohe voodisse. Nii. Oi. See on hullem, kui ma arvasin. Sul on ravimeid vaja ja kohe. Võta, Filomena, see teeb su kohe terveks. Doktor Võbelus ootas seda. See toimib alati. No peaaegu alati. Pole midagi paremat kui kodus tehtud supp. No võta nüüd, sul ei hakka parem, kui sa ise kaasa ei aita. Näed, see on maitsev. Hea, teeb sulle väga head. Siit tuleb väike rong. Oh, heldeke. Ära muretse, Filomena. Ma tean, mis paneb sind paremini tundma. Oota siin. Vaata. Vaata, Filomena. Ma tõin sulle uue sõbra, et sind rõõmustada. Ümmingvei oli ka kunagi haige, aga lasi ennast aidata ja sai ruttu terveks. Oli nii, poisu. Ütle tere uuele sõbrale Filomenale. Vaata, sa vist meeldid talle. Ah!
Nüüd on sinu kord, Filomena. Proovi, sa suudad. Oi, vähemalt proovisid. Ma tean, mis su kurgu paremaks teeb. Õhu niisutaja. On värskendav. Kuidas sa ennast nüüd tunned? Paremini? Pole hullu, ma tean veel palju asju, mis aidata võiks. Sul hakkab parem. Kuidas oleks... aroomiteraapiaga. Aga soe vann? Salv? Skalpell? Kirurgiline teip? Suled? Oi, Filomena, ma arvasin, et ma suudan su ruttu terveks ravida, aga ma olen proovinud kõike, mida oskan ja vaata sind. Asi on hullem kui enne. Tere, Vabelus! Ma tahtsin läbi hüppata ja sind tänada, et printsessile nii hea mulje jätsid. Mida printsessi lemmikloom siin teeb? Ma ei saanud vaesekest sinna jätta. Tal on mu abi vaja. Ei, see on paha lugu. Ma ei saanud lihtsalt kõrvalt vaadata. Ta ei kuulu sulle. Ma pidin midagi tegema. Ilma teistele ütlemata, ilma luba küsimata. Aga ma tean, et sa soovisid head. Aga sa pead printsessi lemmiku tagasi andma. Aga... Oi, sul on õigus. Lähme siis. Lähme. Kui me kiirustame, saame ta tagasi panna, enne kui keegi ta kadumist märkab. Meile öeldi, et leiame videvikuse ära siit. Meil on kahju teile teatada, aga kuninglik lemmik on kadunud. Tõesti? Ongi nii või? Kõik see kuiv õhk. Praegu on päev. Päev õhk on veel kuivem. Te peaks siis minema hakkama, kui tahate pritsessi kadunud lemmik üles leida. Filomena oli ta nimi, jah? Suured tänud, et mind kursis hoiate. Hüvasti! Mida sa teed? Viin Filomena tagasi, mäletad? Enam ei saa. Miks mitte? Sul ei ole aimugi, mida prinsess sinuga teeb, kui ta avastab, et sa ta lemmiku varastasid. Kas sul on? No, ei. Aga see ei saa eriti hea olla. Ta võib su ponimaad pagendada. Või su vangikongi heita. Või esmalt pagendada. Ja siis sind vangikoopas heita, kuhu sa pagendatud oled. Kas sa tõesti arvad, et prinsess teeks seda? Noh, ilmselt ei juhtu nii. Aga kas sa ikka tahad riskida? Mulle loeb ainult see, et vaene Filomena terveks saaks. See on sinust väga üllas. Ma kirjutan sulle, kui sa pagenduses oled. Kui mind ka ei pagendata, kohta kust postkontorit ei ole, siis pead sina mulle kirjutama, sobib. Palun, Videvik, sa pead aitama mul Filomena terveks ravida ja siis saame ta printsessile tagasi anda ja kõik saab korda. Kas andsid tale mingit rohtu? Ma proovisin, aga ta ei võta. Siis sa pead teda sundima. Sa ei saa lasta endale vastu hakata. Sa pead patsientile näitama, kes on boss. Ajagu selg sirgeks ja lennaku otse. Ta ei saa lennata. Ei mingid vabandusi. Korras, olgu. Mida veel? No, ta kisub endalt sulgi küljest. Neid, mis köhimisega juba küljest kukkunud pole. Aga valun. Mulle tundub, et see ei meeldi talle. Karm käsi, sa ju tahad, et ta terveks saaks, on nii?
Jaaga. Järgmine. Tal on hädasti voodis vaja olla, aga ta ei püsi paigal. Ma olen üks samsust ees. See on sinu heaks, Pilameena. Ma luban. Palun rahune ja proovi veidi magada. Mis supp see on? Lõhnab hästi. Ma tegin selle Pilameena jaoks, aga ta ei söö seda. No, küll ta sööb. Hei, kuhu sa lähed? Pilameena, tule tagasi. Kas jooksete võidu? Kas mina võin ka 1, 2, 3 läks? Vabandust. Anna andeks. Pane mind maha. Mis nüüd lahti on? Vabandust, aga me peame leidma printsessi lemmiklind. Pilameena, tule kohe alla. Sa teed endale haiget. Ma püüan su kinni. Mis siin ometi toimub? Videvik. Jah, teie majesteed. On toimunud kohutav õnnetus. See on minu süü. Ei, printsess. Võbelus ei teadnud. See on minu süü. Mina olen see, kes seda tegi. Sina proovisid aidata. Minust ei olnud abi. Kas sa laseks mul seda teha? Minuga on ta leebem. See on minu süü. Ei, minu süü. See on minu süü. Oota, millest me räägime? Täna need proovisid mind kaitsta, Videvik. Aga printsess taevalik, mina olen see, kes su linnu võttis. Ma üritasin teda aidata. Ma oleks ta kohe tagasi toonud ausalt. Ja kui sa tahad mind pagendusse saata ja siis mind seal vangikongi visata, kuhu iganes sa mind pagendusse saatsid, siis ma olen selle ära teeninud. Lõpeta lollitamine, Pilameena. Sa hirmutad kõik ära. Mõista. Mis asi see on? Mis Pilameenaga juhtus? See ongi Pilameena. Ta on omaette vaatamisväärsus, aga Fööniksi kohta on see normaalne. Kas pole nii, Pilameena? Fööniks. Fööniks on kuninglik ja maagiline lind. Kuigi ta on harilikult terve ja rõõmus. Peab ta end aegalt uuendama ja heidab ennast suled ja lahvatab leekidesse. Päris melodramaatiline, kui minult küsida. Siis tõusab ta tuhast värske nagu lilleke. See on normaalne osa Fööniksi elutsüklist. Ma kardan, et ulakas väike Pilameena kasutas juhus sinuga veidi nalja saada võbelus. Palu kohe vabandust, noordaam. Sa ei saada siis mind pagendusse. Ega viska vangikongi, ega pagenda mind, ega viska vangikongi seal, kuhu ma pagendatud olen. Loomulikult mitte väike poni. Kus sa selle mõtte said? Mul on vist hea kujutlusvõime. Võbelus tegi kõik võimalikud Pilameena eest hoolitseda. Ma hindan seda, et su süda on õiges kohas. Sa oleksid võinud minu käest küsida ja ma oleksin öelnud, et Pilameena on Fööniks ja sul pole vaja vaeva näha. Ma tean, ma poleks pidanud ennatlike järeldusi tegema. Järgmisel korral küsin enne, kui asjad oma kapjadesse võtan. Kas ma peaksin sulle sellest õppetunnist kirjutama, printsess? Ei, pole vaja. Ma arvan, et mulle jääb meelde.
see on imeline. Tänan, Filomena. Ma ei ole pahane. Tõlkis Kärri Sõelsepp, teksti luges Karin Rask.